ويثبت أقدامكم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال كذلك جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة في دين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Ikhwani fi din, azzakumullah. Pertama-tama marilah kita tingkatkan derajat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita sampaikan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita taufik, hidayah serta kesehatan sehingga kita dapat berkumpul pada hari yang mulia yaitu hari Jumat, yang semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya terhadap kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam selalu tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan para pengikut beliau hingga akhir zaman kelak. Ikhwani fid din, azzakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam beberapa penggalan ayat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang senantiasa melakukan kebaikan. Dalam penggalan ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbul muttaqin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang senantiasa bertaubat kepadanya dan juga mencintai orang-orang yang senantiasa bersuci karenanya. Dan dalam ayat yang lain pula Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang senantiasa bertawakal, menyerahkan segala urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fid din, azzakumullah. Dari penggalan-penggalan ayat tersebut kita ketahui bahwasannya cinta Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya syai'un azim, perkara yang sungguh luar biasa agungnya, yang mana para salafus salih, para anbiya dari Adam alaihi salam hingga Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya berlomba-lomba untuk mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita sibuk untuk mengejar cintanya manusia, yang mana ridha nas, keridhaan manusia, cinta manusia, ghayatun la tudrak, adalah tujuan yang tidak akan mungkin tercapai. Dan ridha Allah, keridhaan Allah Subhanahu wa taala, kecintaan Allah Subhanahu wa taala, ghayatun la tudrak, adalah tujuan yang tidak pantas seorang mukmin meninggalkannya. Ikhwani fid din, azzakumullah.
Setelah kita mengetahui itu semua, lantas bagaimana cara kita mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala? Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah taala menjelaskan di antara sebab-sebab bagaimana seorang hamba mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala sehingga dia termasuk di kalangan orang-orang yang mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fid din, azzakumullah. Di antaranya yang disebutkan Ibn Al-Qayyim rahimahullah taala adalah qiraatul Qur'ani bitadabbur. Membaca Al-Quranul Karim dengan tadabbur, dengan perlahan, dengan memahami maknanya, mengerti artinya, mengerti maksud dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Al-Quranul Karim kalamullah, perkataan dan firman Allah Subhanahu wa taala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada kaum kuffar, dan kaum kuffar mengatakan bahwasanya ayat-ayat Allah asatirul awwalin. Mereka mengatakan bahwasanya ayat-ayat Allah adalah dongeng orang-orang terdahulu. Ini karangannya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ada berapa banyak ilmu yang bisa kita kaji di dalam Al-Qur'an dan semuanya hak. Tidak ada dusta di dalam Al-Qur'anul Karim. Dan mereka mengatakan asatirul awwalin, di mana akal sehatnya? Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berdusta dalam perkataannya dengan sesama manusia. Bagaimana beliau sallallahu alaihi wasallam berdusta atas nama Rabbnya? Subhanallah. Di mana akal sehat orang-orang yang mengatakan demikian? Akan tetapi amat sangat disayangkan, banyak dari kita yang lalai akan Al-Quranul Karim pada zaman ini. Banyak dari kita yang tidak menghiraukan Al-Quranul Karim dan menjadikan Al-Quranul Karim sebagai sesuatu yang ditinggalkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qala ar-rasul ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura." Dan tatkala itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ya Rabb, wahai Tuhanku, inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura." Sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Qur'an ini sebagai sesuatu yang ditinggalkan. Mereka berpaling dari Al-Qur'anul Karim. Bahkan di antara kita ada yang masih bisa belum membaca Al-Qur'anul Karim dengan benar. Tidak ingin meluangkan waktunya untuk belajar membaca Al-Qur'anul Karim. Ikhwani fid din, azzakumullah. Jangan sampai kita membaca Al-Quranul Karim hanya di waktu luang saja, tapi luangkan waktu untuk membaca Al-Quranul Karim. Di antara sebab yang mendatangkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya adalah membaca Al-Quranul Karim. Kemudian disebutkan Ibn Al-Qayyim rahimahullah taala, perkara yang berikutnya adalah at-taqarrubu ila Allah bin nawafil. Bertaqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala bin nawafil, dengan sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang jelas ada tuntunannya dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak di antara kita, di antara kaum muslimin di luar sana yang mengaku ahlus sunnah, akan tetapi pada hakikatnya mereka jauh dari yang namanya sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian dari kita mencela sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang berjenggot sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjenggot, dicela. Ada yang mengangkat pakaiannya di atas mata kaki sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat pakaiannya di atas mata kaki, dicela. Sebagian dari kita bahkan malu menampakkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malu berjenggot sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjenggot, malu mengangkat pakaiannya di atas mata kaki sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat pakaiannya di atas mata kaki, malu berdakwah sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah, sehingga kita dapat merasakan nikmatnya Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wadidtu law raaitu ikhwani." Di hadapan para sahabat beliau sallallahu alaihi wasallam, "Aku akan senang," kata beliau, "kalau saja aku bisa melihat saudara-saudaraku." Kemudian para sahabat menjawab, "Nahnu ikhwanukum ya Rasulullah." Kamilah saudaramu wahai Rasulullah. Tapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Antum ashabi." Antum adalah sahabat-sahabatku. Ikhwani yang dimaksud, saudaraku yang dimaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah umatku, mereka yang beriman kepadaku walaupun mereka belum berjumpa denganku. Siapa mereka? Kita semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas antum bayangkan bagaimana kalau saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat keadaan umatnya sekarang yang menaruh sunnah-sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam di bawah telapak kaki. Subhanallah. Mana kita dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufiknya sehingga dapat memudahkan kita menunaikan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kemudian di antara perkara yang dapat mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya, disebutkan oleh Ibnu Al-Qayyim rahimahullah taala, adalah al-khalwatu billah, yaitu berdua-duaan dengan Allah Subhanahu wa taala, menyembunyikan amalannya dari manusia yang lain sehingga tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara tanda kenabian beliau saat diutus, di antara awal tandanya adalah hubbibat ilaihil khalwah. Dijadikan beliau sallallahu alaihi wasallam cinta akan yang namanya berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala, cinta berdua-duaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka antum, kita semua yang mengaku mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mengaku umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah berapa kali kita berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala? Sudah berapa kali di waktu duha saat orang-orang sibuk dengan niaganya, sibuk dengan jual belinya, kita datang ke masjid salat duha kemudian bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang mengetahui amalan kita kecuali kita dan Allah Subhanahu wa taala. Sudah berapa kali ketika anak dan istri tidur pada saat 10 malam terakhir, pada saat sepertiga malam terakhir, kemudian kita bangun dan bertahajud dan bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat. Sudah berapa kali kita berkhalwat di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Kita terlalu sibuk dengan dunia kita. Kita terlalu sibuk dengan handphone kita, gadget kita, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'." Maka tatkala mereka lupa akan apa peringatan yang diturunkan kepada mereka, fatahna alaihim abwaaba kulli syai', kami bukakan bagi mereka pintu dari segala sesuatu, dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari HP yang kecil semua bisa diakses, semua keburukan bisa diakses, semua kebaikan bisa diakses, semua dosa, semua maksiat semuanya bisa diakses. Fatahna alaihim abwaaba kulli syai', kami bukakan bagi mereka pintu dari segala sesuatu. Hatta idza farihu bima utu, sampai tatkala mereka merasa bahagia, merasa senang akan apa yang diberikan kepada mereka, akhadnahum baghtah fa idza hum mublisun, kami cabut nyawa mereka secara tiba-tiba, maka tatkala itu mereka dalam keadaan berputus asa. Na'udzubillah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang yang senantiasa melakukan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dimudahkan untuk melakukan ibadah-ibadah. Wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanb fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Lillahil hamdu alladhi huwal bari'ul musawwir wa huwal azizul jabbarul mutakabbir الذي أعد للكافرين عذاب السعير وأعد للمتقين مقعد صدق عند مليك مقتدر وعلى الرسول الصلاة والسلام الذي يهدي إلى البر والخير وليس هو الكذاب الأشر وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالبر والخير إلى اليوم الذي يقول الكافرون هذا يوم عسر. إخواني في الدين عزكم الله. Sekali lagi khatib mengingatkan diri khatib pribadi dan kita semuanya agar senantiasa meningkatkan derajat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya tidak ada yang bisa menang di dunia ini sehingga kelak di akhirat dia akan beruntung kecuali orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fid din azzakumullah. Setelah kita mengetahui makna khalwat, berdua-duaan dengan Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita banyak lalai darinya, kita harusnya bersemangat untuk berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala. Pada saat sepertiga malam terakhir, kita mulai berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala. Saat orang-orang tidur, kita bangun bertahajud, bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, inilah hambamu pendosa, inilah hambamu pelaku maksiat. Orang-orang memanggil kita, ya fulan, syekh fulan, ustaz fulan, haji fulan. Tapi kau tahu siapa aku ya Rabb? Sayalah hamba yang selalu melakukan dosa, yang selalu melakukan maksiat. Saya ingin bertaubat kepadamu ya Allah. Tidak ada yang mengetahui amalan antum kecuali antum dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ya ikhwatal kiram azzakumullah, di antara perkara yang dapat mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala setelah melakukan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berpegang teguh dengan sunnah-sunnah tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, "in kuntum tuhibbunallah
jikalau antum memang mengaku bahwasanya antum benar mencintai Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, maka ikutilah jalanku, kata Rasulullah. Yuhibbukumullah, maka niscaya pasti Allah akan mencintai kalian. Allah akan memberikan cintanya kepada kalian, wahai hamba-hambanya. Ikhwani fiddin, azzakumullah. Betapa banyak orang-orang di luar sana yang sibuk tidak berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sibuk melakukan amalan-amalan yang jelas tidak ada contohnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika diingatkan tentang sunnah ini, sunnah itu, mereka berpaling dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala melakukan amalan yang jelas tidak ada contohnya, subhanallah, semangatnya luar biasa. Semangatnya luar biasa, menambahkan perkara dalam agama. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini telah aku sempurnakan bagi kalian agama kalian. Masih saja agama ditambah-tambah. Na'udzubillahi min dzalik. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadikan kita termasuk orang-orang yang senantiasa di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سوريا وفي فلسطين وفي غزة وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعلنا من أهل جنتك الفردوس الأعلى اللهم اجعلنا من أهل جنتك الفردوس الأعلى اللهم اجعلنا من أهل جنتك الفردوس الأعلى ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أقم الصلاة.